Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya betemu baru ba tusun ketujuh ke sekali tu au ensera Dayang Ridu enggau Bujang Kerimpak Labu. Dia da pagi hari sepengudah ke pulai ngayap huh tudah Dayang Ridu enda lalu tenya iya enda lalu nama nya tadi jugau iya lalu mupuk nurun mandi laban ke deka meresa tunga pemulai Bujang ngayap iya demalam. Nya melebuh ke mansa Bujang Kerimpak Labu. Nya meh ke betanya bisi meda ke nadai. Tang meh Bujang Kerimpak Labu tu tadi madah ke nadai meda orang. Tang iya madah ke munyi tu. Chapuh endar ga kita dinga aku tak aku enda nemu ah. Enda nemu bisi kena orang. Semina ninga chapuh. Pia ku jaku iya. Ih. Kati di madah ke nadai meda orang nyadi bisi ninga chapuh. Pia ku tu Dayang, Dayang rindu. Iya ga aku nadai mata. Tang mah. Eh. Buah rian ti disalam ke di mansau bebau mia. Huh. Nadai nyibuh deh salam ke deh. Enda ibuh nanya aku pen. Kapa nyeda. Nganti nun pulai mandi lagi tau nilik mua diri empu ba cheremin. Pia ku tudah Bujang Kerimpak Labu bejaku nyaut tudah Dayang Ridu. Pama jaku iya deras. Ih nadai orang berani ngayam ngayam ngagai aku ah. Aku ke bisi nuan ke laki aku, ku Dayang Ridu enchabar nguji ke nyaut tudah Bujang Kerimpak Labu laban jaku Kerimpak Labu ke munyi nya. Nya meh iya lalu nurun mandi ke pendai kin. Lebuh iya pulai mandi mansa nya baru, dia da Bujang Kerimpak Labu madah kediri empu enggai agi dengkah ba mua pintu. Ah udah temu mandi wai. Udah ah. Iya nama dah. Tadi di ngasuh aku becheremin nya ke mulai ke terimpu jampat. Enggai mandi lama. Enda. Madah ke terimpu pedis bendar ga aku ditu degitang ba mua pintu. Nyunda masuk tinduk. Laban ke guyat-guyat digasak ke orang ke datai ngayap nuan. Nya. Ga di empu madah ke nadai orang datai ngayap aku. Di madah ke empu enda nemu. Demalam, sekali aku deka labuh ah. Kena kejut ke orang ke nyelak pintu mansang ngagai ngayam ngagai di. Nya alai aku minta kasih agai di malam tu lagi minta di engkah ke aku manah-manah ba semak kaki kibung diau. Awak ke aku lantang nadai orang mansa. Pia ke Bujang Kerimpak Labu bejaku enggau Dayang Ridu. Nyong. Enda munyi tudah Dayang Ridu. Huh. Ninga jaku tudah Kerimpak Labu munyi nya. Nya alai, ninga iya ke madah ke empu pindah ngagai semak kaki kibung. Nya Bedayang Ridu lalu ngasi ga ke jaku iya. Lalu ngengkah iya dia malam nya. Nya alai dep pandak kitai cherita menyadi orang serumah udah tinduk magang. Apai enggau indai Dayang Ridu pan nadai ga dinga bejaku. Dia deh tudah Bujang Kerimpak Labu ngeringak ga garing-garing ba kaki kibung. Nyu deh udah ninga iya kuruh Dayang Ridu nya baru iya bebali baru nyadi mensia baka malam dulu. Nyadi maya nya penyigat lalu dinsur iya. Asuh iya sigat lebih agi ari malam dulu menyadi apu pama iya. Huh. Meda doro indu ke udah jenak tinduk nya maya tadi begadai-gadai nyilak kibung duduk ba semak kaki kibung. Udah tegu iya tunjuk kaki lalu ngerak. Nyadi Bujang Kerimpak Labu nya endang agi megai basa orang ke tuai iya laban iya segi datai ari Panggau anak Keling enggau Kumang. Enggai iya lalu tama kin. Sepi dora ke bisi negu kaki. Nyu tedani Dayang Ridu. Lalu tingkuh kia mega merirang machis kedai peda iya atas segenda gamal mua Bujang ke datai ngayap iya malam nya. Asai ke ngelala. Tang asai ke enda, laban siga endar malam tu depeda iya. Tang enda patut. Laban baka orang ke malam dulu ga nya, sesepiak-sepiak daripada iya. Nya menyuh berandau seduai iya. Au aku meh ke malam dulu pia ku tudah Bujang Kerimpak Labu. Au meda malam tu tak berubah mega wai. Nyu munyi ke jaku tundi ke dipadah ke aku tu pia ku Dayang Ridu. Nya alai semina siti aja utai enda dipadah ke Bujang Kerimpak Labu ngagai Dayang Ridu iya nya menua enggau nama iya ke bendar. Sigi nadai dipadah ke iya. Dua malam iya udah ngayam. Laban iya agi belalai kediri empu ngena kerimpak labu ke digitang nya deh ba mua pintu. Nyadi ati tada tudah Dayang Ridu bisi bendar deka ngatur pendiau diri begulai enggau bujang nya laban iya nemu enda sengapa laki nya. Tang nya meh laban iya ke empai nemu nama, empai nemu menua. Ahh. Nyuh muas seduai ke berandau semalam-malam kira maya manuk udah ka mekukuk kedua kali dia Dayang Ridu ngasuh laki nya nyurut kediri. Nya men laki nya ngaga diri munyi ke pansut keruai. Tang iya empu enda pansut keruai meh nya semina ngeluah ari kibung aja lalu masuk karung diri empu. Nya meh nyu dikenang kitai panjai sekira ke udah bulah niki mata panas. Dia deh Bujang Kerimpak Labu madah ke terimpu enda masuk tinduk laban bisi orang ngayap Dayang Ridu demalam lebuh maya Dayang Ridu ke pansut ari kibung. Heh. Nyu aku kena masuk tinduk demalam. Puas endar aku. Ambis jepit kena tinggang orang bujang ngayap di ambis tepelanting aku kena sangkut orang pulai ngayap. Ditu enda nyamai din enda nyamai. Pia ku iya ngaga diri empu. Ih, meda dek enda mindah ke bukai meh. Iya keti ku ka mindah ke bukai ku ke bisi kaki. Mata nadai meda malam hari. Meda nuan enda muru iya mega ti nemu bisi orang ngayam ngagai aku. Aku ga bini di. Iya nama kebuah dek enda rindu enda muru iya dah. Nama kebuah dek ka alah dah. Ko Dayang Ridu ga nyaut kerimpak labu. Nya. Nadai jalai aku ka jai enggau orang. Nuan ke patut muru iya pulai. Nuan baru patut anang mai iya tinduk enggau dek lebuh dek bini aku. Ko kerimpak labu nimbal Dayang Ridu. Nya. Kenya ko iya. Nyadi, jaku kerimpak labu nya semuti ke tak kena iya beduan indu nya aja. Laban iya empu ke ngayap ngagai Dayang Ridu deh menyadi, ukai nya orang bukai dah. Nya alai deh pandak kitai cherita, kitai nyu ngenang bisi deh pengawa hari siti datai Bujang Kerebau ngambi ngabang ngagai rumah sida Raja Ribut apai Dayang Ridu. Nya alai, hari siti lalu nurun ka bala sida Dayang Ridu laban ke udah dambi Bujang Kerebau iya ke nyebut anang enda datai laban bisi pengawa. Nyadi bala kaban belayan ke tesan tesau magang. Kita sebilik debai mega Raja Ribut. Menyadi nya Dayang Ridu bai kita sama mupuk. Pia ku pesan iya. Nyadi Dayang Ridu dasuh Bujang Kerimpak Labu enggau orang ngabang. Nuan enggau orang ngabang endo, ku iya. Aku empu tu enda enggau orang ngabang. Aku enda tau bejalai laban aku enda sebaka enggau orang bukai. Ku tinggal. Eh, tinggal medi. Nadai mega aku ngansak dek ke enggau orang mupuk. Nadai ngasuh dek enggau mupuk mindah ga aku. Dia medi. Pia ku saut tudah Dayang Ridu. Huh. Nya alai nyau mega orang ke mansang ngabang tu tadi dah. Sida serumah nya. Iya meh orang nyudah nurun ari rumah panjai nya tadi mansang ngabang udah ditemu iya kira ke datai din dependai magang meh orang. Nya meh tudah kerimpak labu lalu mansut ke diri empu ari karung iya. Laban dalam runding iya orang segi nadai meda agi. Nya meh bebali baru iya nyadi mensia. Udah iya pansut ari karung, nya mah iya chukup mega enggau ngepan pekayan diri empu. Sekira ke deka enggau orang mansang ngabang. Udah nya iya lalu ngangau. Ni di ibu. Pia deh ku iya laban iya nemu mentua iya ke enda tau bejalai. Iya ke indu. Ehh ni nuan ibu kena tau bejalai. Uji angkat nuan ibu lalu bejalai. Pia da ku iya. Dini aku tu tau bejalai aku ke kait. Ku Bujang Kerimpak Labuk ngangau uji angkat mah angkat aja. Pia ku ibu iya. Nya meh ibu nya tadi lalu ngesai kediri angkat lalu bejalai. Nama agi deh gaga amat ati iya. Laban ensepi diri empu ke nyutau bejalai. Meda baka nya deka ngau ke ibu tadi kena tau meda. Ni nuan ibu kena tau meda uji penchelak ke mata. Dah nya penchelak mega ibu nya mata. Uji penchelak ke mata. Au nguji metu dom ga aku buta. Nguji menchelak chelap chelap chelak kai mata peda ulih agi meda lansik meda utai gaga ga ati iya. Udah lepa nya nya baru kerimpak labu bejaku baru. Nyadi kitai tu enggau orang ngabang kitai ibu ngagai rumah Bujang Kerebau. Ooh kati ku kami duai tu enggau deh ngabang ngepan semua nadai perengka nadai. Ii anang irau ke nya. Uji kitu seduai nitih ke ku ke sadau. Din lagi duai begari. Nya meh datai seduai sadau. Dia da kerimpak labu labu lalu nyepuh seduai dua nya ba dulang mas iya. Nya meh seduai dua nya bajik enda dep peda udah ke disepuh ke tudah bujang kerimpak labu. Nya alai sepengudah ke nyepuh nya tadi nya baru sida tiga mupuk nitih ke sida Dayang Ridu ke nurun ngabang. Mupuk kita tiga pia ku jaku. Nya alai ibu dua iku nya suba ditinggal ke ba rumah. Enda debai orang ngabang laban kena tau bejalai ngena tau meda. Nya alai semuti sida tiga kena enggau orang nurun ngabang nyadi orang bukai nya ambis nya serumah-rumah. Nya ke da temu tudah kerimpak labu ibu ke dua iku nya. Enti sida Dayang Ridu tauka orang bukai nanya, padahka kitai tiga tu diri menyadi. Nya pesan iya. Au dum nadai ngawa. Orang enda ngelala kitai laban kitai tu ke udah disepuh dei. Nya alai nyu ngenang sida tiga. Lebuh ke datai ba pengawa sida bujang kerebau, tang nadai orang ngelala, enda orang nemu. Orang mega nadai nanya ke penatai rindang kiruh begari ngadu kediri empu ke deka deka niki ngabang. Dayang Ridu empu enda ngelala lelaki nya bujang kerimpak labu. Em Enda ibu kedua iku ke buta enda deka kelala iya. Nya. Siku ke buta enggau siku ke enda dapat bejalai. Nadai iya nemu. Nya men sida tiga nyu besama bebalut enggau orang. Tembu da sida ke beradu nya meh bala sida nya serumah lalu dambat orang mega niki ngabang. Nyadi Bujang Kerimpak Labu beradu mega iya pekayan chukup siap endang sigi tai baka pekayan orang bujang. Lebuh ke datai ngabang da menua orang. Udah nya, tudah Bujang Kerepak Labu lalu duduk mega begulai enggau pengabang ke bukai ba ruai tudah Bujang Kerebau. Nyadi seduai ke indu tama ke bilik mega nyendi bala sida Dayang Ridu tang orang laban kena ngelala. Tembu da orang ke pengabang belanggar nya meh maya orang bebuti ngirup sama mega orang. Sama bela ngirup pansut ari bilik bejalai niti ruai mega orang domba enggau gendang. Nya. Au rami mega orang dia ne menyadi. Nadai ulih kira kitai. Nya alai ngati kitai nyambung nama utai ke nyadi bantang Dayang Rindu enggau Bujang Kerimpah Labu. Enggau tu mupuk dulu ku menyadi au. Terima kasih.